Наш следующий докладчик Александр Александрович Мелик-Пашаев, профессор, заведующий лабораторией психологических проблем. Järgmine ettekandja on Александр Мелик-Пашаев, kes tegeleb laste kunstilis-loomingulise arenguga. Доклад ja tema kaasautoriks on tema abikaasa Zinaida Novljanskaja, kirjandusteadlane, luuletaja, psühholoogia doktor ja Venemaa valitsuse hariduspreemia laureaat. Palun. Kallid sõbrad ja kolleegid, kes on olnud nii kannatlikud. Ma loodan, et ma ei kiusa teid kaua. Meie ettekande pealkiri võib-olla ei vasta sellele, millest ma hakkan rääkima. Kui me räägime lastest ja nende arengust, siin on lootusest alati kohane rääkida. Meil on, minu ettekandel on kaks autorit ja mu abikaasa võib ka küsimustele vastata. Ma hakkan siin kasutama asesõna mina ja meie, lihtsalt, et oleks mugavam kuulata ja rääkida. Püüan hoiduda tekstiligi. Ja mõnikord ma ka eemaldun võib-olla hetkeks tekstist. Tahaks rääkida kahest probleemist, mis on pealtnäha erinevad, kuid nende vahel on väga tugev orgaaniline side. Ma püüan seda näidata. Esiteks on see teema puudutab andekust. Ja ka teine teema on see, kuivõrd on kunstiline looming ja areng seotud lapse usulise kasvatusega. Rääkides andekusest, arvatakse, et nagu loome inimesi, andekaid inimesi, siin on väike vahe, aga see pole tähtis, et loominguliselt andekaid inimesi, seal hulgas ka lapsi, siis on väga vähe. Erinevad arvamused on selle kohta kas 3% või 5%, siin on teatud erinevused, kuid peetakse tavaliseks, et sellised inimesi on väga vähe. Mõnikord tuuakse need andmed välja kui argumente ja rääkides, et me ei pea haridust, kunstilist haridust suunata kõigile, me peame inimesi valima. Esiteks, kuigi me räägime sel juhul andekusest üleüldiselt laias plaanis, kui me vaatame seda tähelepanelikumalt, siis vaadeldakse tavaliselt hoopis seda, mida me nimetame intellektuaalseks andekuseks. Ja kuigi spetsialistid arvavad, et intellektuaalne andekus on ainult üks väljendus, kuid samas arvatakse, et see, kes on andekas, on siis intellektuaalselt andekas. See on tegelikult, see pole nii. Ja juhtivate spetsialistide arvates, need, kes tegelevad just selle intellektuaalse andekusega, pole olemas neil selliseid metoodikaid, mis ka tegelikult diagnoosiks, mis saaksid diagnoosida laste loovust. Ja need ei saa ka prognoosida selle arengut. Ja kolmandaks, see on meie jaoks väga tähtis, pedagoogilisest praktikast me teame ja igaüks teab seda, kui suurt tähendust lapse võimete avamises mängib see, mida psühholoogid nimetavad motivatsiooniks. Kõik edukad metoodikad väidavad, et algul tekib lapses see motivatsioon või soov millegagi tegeleda.
Minu tutvusringi kuulus muusikapedagoog Anna Artobelevska. Ja ta töötas väike lastega. Tema ütleski otse, me ei tea mitte midagi lapse võimetest seni, kuni tema hinge ei ole haarand kõike haarav huvi muusika vastu. Ja ma tean palju näiteid, kui last on nimetatud andetuks, kuid siis, kui temast tekis tema isiklik huvi ja temast tekis põnevus selle vastu, siis temast sai ka välja paistav muusik. Kuid sellised testuuringud ei tekita mingit motivatsiooni, antakse tuhandetele lastele mingit kunstlike ülesandeid, keegi lahendab nad ära, keegi ei lahenda ja neid ei saa pidada pädevaks. Meie leiame, et loovus on üldinimlik omadus. See ei ole elitaarne omadus, mis kuulub mingitele erilistele inimestele. See on inimkonda kuulumise pitse. Kuigi see kõlab paradoksaalselt, see pole erand, vaid norm. Kuidas normist aru saada? Me saame tavaliselt, mõistame seda alati statistiliselt. Normaalne on see, et mis esineb suhteliselt tihti teatud tingimustes. Joonistatakse kõveraid, siin on vähe, keskel on palju, järelikult on normaalne. Võibolla mõnikord on ka selline lähenemine õigustatud, kui me räägime inimese arengust ja tema võimetest, mis on varjul temas, siis pole see lähenemine pädev. Meil on ka teisi lähenemisi, siis kui normaalseks peetakse kõige kõrgemat võimalikku, parimat, mida inimene suudab saavutada. Ja see võetakse normiks. Ja kui me ei saavuta seda, siis me ei vasta normile. Kui ma räägin, et andekus või loovus on norm, siis ma räägin sellest normist selles võtmes. Selleks, et andekust pidada normiks, selleks on väga palju alust. Nii kristlik antropoloogia kui psiholoogilised kontseptsioonid toetavad seda. Ma võin tuua näiteid nii pedagoogika kui psiholoogia valdkonnast, mis tõendavad, et andekus on norm. Kuna andekus on selline norm, mis eeldab arengut, siis selle arengu takistamine, mida mõnikord nimetatakse loominguliseks defitsiidiks, ja see on ka hariduspraktikas tavaline, see toob suurt kahju endaga kaasa. Mõistate, kui see sisemine allikas töötab, ta tahaks kuidagi realiseeruda elus ja selle realiseerumist takistatakse. Ja ma arvan, et siin on kaks väga halba võimalust. Kui te võiksite endale ette kujutada, siis esimene variant on see üks taim, mis ei suuda kasvada läbi asfaldi ja hukub. Sellel on suured psiholoogilised tagajärjed inimese jaoks. Ta ei pruugi aru saada põhjusest. Siin on ka depressioon ja depersonalisatsioon ja elumõtte kaotamine. Ja siin on juba väike samm suitsiidini. Teine variant, teine näide, see võiks olla üks teekann, mille tila on tinutatud ja ta lihtsalt lõpuks lendab õhku. See on destruktiivne käitumine,
on selle taga järjeks kriminaalne käitumine ja teismeliste kuritegevus on samast allikast pärit. Loomingulisest käsitledes me näeme ka sellist elulist väljundit. See on palju sotsiaalseid tagajärgi, mis tulenevad sellest, et varases eas ei ole lapsel olnud normaalset positiivset väljundit tema loomingulisel potentsiaalil. Tulles tagasi selle juurde, et andekus on norm ja loovus on norm, seda tõendab ka pedagoogiline praktika, eriti kunstihariduse vallas. See, ma ei räägi kindlasti kujutavast kunstist, vaid ka kõik võimalikud kunstivormid. Võiks tunduda, et kunstihariduse vallas on ilmselge ebavõrdsus. Kuid see pole nii, sest kui mis tahes kunsti liiki õpetades, kui seda tehakse vastavalt arengupedagoogikale ja vastavalt kunsti liigi spetsiifikale, siis need tulemused pole üldse sellised, nagu me võiksime arvata. Suhteliselt kiiresti need kõige tavalisemad lapsed, tavalised tavakoolidest, jõuavad sellisele tasemele, et nad loovad täisväärtuslikke väljendusrikkaid kujundeid. Kuigi need omavad ka teatud lapselikku spetsiifikud, kuid need on kunstiliselt täisväärtuslikud kujundid. Ja isegi meistrid võivad neid kadestada. Ja kui kujutavas kunstis on seda üldiselt seda fakti tunnustatud, siis minu kaasautorite praktikas on ka samasuguseid tulemusi saavutatud kirjanduse õpetuses. Lapsed loovad oma teoseid esimesest klassist juba kuni lõpuklassini. Ja siin me näeme samuti, et teisel õppeaastal ei ole ühtegi last, kes varem või hiljem, harmem või tihemini ja kuidagi arusaadavalt või vähem, kes ei jõuaks sellisele tasemele, et ta loob kunstilisi tekste. Nii et siin ei ole ka kohane rääkida sellest, et lastel ei ole annet. See, mis ei tähenda, et nad ei ole, et nad on kõik sarnased. Nii et teatud tekstide loomine on saavutatav kõigil poolt. Viie, kuue, seitsme aastaste on see kõige viljakam periood. Selles vanuses lapsed on eriti altid looma. Eeldustest räägin ma ka hiljem, võib-olla meistriklassis. Ja ma juba mainisin, et laste kunstilooming on täisväärtuslik kunstilooming ja samas on sellel ka teatud vanuseline spetsiifika. Sellest me räägime veel. Ja siis me naaseme selle küsimuse juurde. Sellel põhjusel just me arvamegi, et moraalseks ja personaalseks normiks pedagoogile on siis ka üleüldise andekuse presumptsioon. Samamoodi nagu Hippokratese vanem meditsiinis. Et iga laps on andekas sellel alal, kus teda siis haritakse ja parem on mitte sõeluda välja
andekaid lapsi. Ma ei tea, kuidas on Eestis, aga Venemaal on just tugev selline suund, nagu konkursipõhine suund. Arvatakse, et mingite eri metoodikate abil või siis mingite edusammude alusel võib määrata lapse loomingulist potentsiaali, luua talle mingid erilised tingimused, selleks, et saavutada mingeid suurepäraseid tulemusi. Me leiame, et see on väga halb ka moraalses mõttes. See on ka vale väga tihti. Juhtub vigu, kuna kriteeriumid on pealiskaudsed, on välised. See muudab lapse jaoks loomingulist motiivi. Ühesõnaga, see on väga halb. Nüüd parem oleks teha nii, nagu ütleb pühakiri. Iga ühele vihma sajab kõigi peale, päike paistab kõigi peale. Ja iga üks sirgub vastavalt oma loomusele. Me peaks nagu tegema otsuseid, millele see laps pühendab oma elu tulevikus. Ma räägin praegu sellest, et teatud vanuses võivad lapsed luua teoseid, olla nagu mingi kunstiteose autor, mis ei tähenda, et iga inimene tahab ja suudab pühendada ennast terveks eluks kunstiloomingule. Seda polegi vaja. Me arvame, et siin tuleb eristada kunstilist andekust. Ma olen siin võimalik, et ka kõigis teistes valdkondades, aga just kunstis võib eristada vanuselist kunstilist andekust, mis võib lihtsalt avalduda lapses ilma igasuguse seoseta tema tulevase elukutsega. Ja on ka individuaalne andekus, kus laps võib tõesti pühendada oma elu sellele kunstile, kuid see pole varaste loominguliste annete küsimus. Lihtsalt tähtis on, kuidas, mis sulle südame lähedane on. See on inimese sisemine valik. Ja pole meie asi seda ette aimata, kes milleks sobib. Me ei tea, kas laps pühendab sellele kunstiliigile oma elu ja saab professionaaliks. Iga laps on loov. Ta ei ole mitte ainult loodud, vaid on ta ka ise looja. Ta on loodud loomingu jaoks. Minu meelest ka Grigorius Palamos, kuid ka kaasaegsed religioossed mõtlejad rõhutavad, et inimene on kõige lähemal loojale läbi oma loomingu. Kuidas lapselik andekus seostub tema usude esimeste sammudega? Kui Venemaal jõudis perestroika ja tähistati Venemaa ristiusastamise aastapäeva, tuhandendat aastapäeva, siis hakati korraldama igasuguseid näituseid, lastejoonistuse näitusi, piibli ja kiriku teemadel. Ja siis tuli ilmsiks selline huvitav asi, et need lastejoonistused olid nõrgema tasemega kui tavaliste lastenäituse pildid. Ei olnud neil siiraid tundeid, kuidagi vähem vabadust, vähem
avatud emotsionaalsust. Kõike seda, mida me nii armastame laste joonistuste juures. Ja küsimus oli selles, et lapsed püüdsid kujutada midagi sellist, mida nad ei tunnetanud läbi. Nad tegid seda, mida eeldas neilt õpetaja või vanemad. Ja ei suurega väike kunstnik ei saa edasi anda seda, mis puudub tema isiklikus kogemuses. Nii nagu nad tavalised lapsed tavatsevad kujutada oma perekonda, loomi ja oma fantaasiaid. Ja sellised tavateemadel laste joonistused, nad ei ole rohkem kunsti pärast, nad on ka vaimsemad. Selles maailma pildis, mille laps loob, on tunda suure looja ligiolu. Kuigi laps tavaliselt ei mõtle selle peale, vaid kujutab lihtsalt ühte süžeed. Ja need tööd, seda laadi tööd ei ole ka lapse kunstilise arengu jaoks üldse kasulikud. Ma arvan, et laps ei peaks tegema pilte millestki, mida ta pole läbi elanud. Ja see ei ole ka usulise kasvatuse seisukohast kasulik. Mäletan, kui ma kohtusin ühe preestriga, kellel oli kunstiring ja ta sai teada, et meil on ajakiri selle rubriigaga. Ta näitas mulle oma laste pilte, et neid avaldada ajakirjas. Ja ma valisin välja ühe teose ja ta oli väga hämmastanud, miks ma selle valisin. Ja ma valisin selle töö, need olid kirjatükid, nad kirjutasid Jumala käskudest lapsed. Ja suurem osa oli mäejutluse teema ja lapsed lihtsalt kirjeldasid seda, mida nad kuskilt olid lugenud. Kuid üks tüdruk jutustas, kuidas ta elas koos oma vanaemaga, kes ei eksponeerinud oma usulisi tundeid, kuid elas välja oma kristliku kogemust ja tüdruk mõistis, mida tähendab ärge mõistke kohut, et teie üle kohut ei mõistetaks. Ja see oli tema sügav kogemus. Kui nüüd rääkida noorematest lastest, siis ma mainisin laste andekust teatud vanuses. Sel nähtusel on ka oma põhjendus. Tegeledes laste kunstianda arendamisega, avastasime, et koolielikud ja nooremad algkooliealised lapsed omavad selliste omaduste algeid, mis on omased suurtele kunstnikele, luuletajatele, näitlejatele, muusikutele. Lapsel ei ole barjääri enda ja maailma vahel. Kõiges, mis teda ümbritseb, näeta mingit sisemist elu, mingit meeleolu ja see suhtestub tema endaga. Ja lapsel on kustumatu ja omakasu püüdmatu huvi kõige vastu. Tal on emotsionaalne vastuvõtlikus kõige vastu, mida saab tunda, mis särab, mis heliseb ja ka kogu tunnetatava maailma vastu. Ma loen teile, mida kirjutas selle kohta Vassili Zenkovski, kes elas emigratsioonis ja oli tuntud jumalasõna õpetaja ja psühholoog. Kõik meie maailmas nii väike kui suur, nii tähed kui taevas ja maa ja inimesed, kõik see vaimustab last, tõmbab teda enese poole, meeldib talle ilma igasuguse mõteta selle võimalikust ära kasutamisest. Lapse suhtumise maailma on eelkõige esteetiline. Esteetika domineerib lapse hinges. Sitaadi lõpp. Kahjuks ei leia taolised lapse omandused haridussüsteemis rakendust. Pigem surub süsteem neid kas tahtlikult või tahtmatult maha. Kuid just sellised omadused panevad aluse laste andekusele teatud vanuses, millest me rääkisime.
Seda lapsele omast suguluse tunnet kõigi olendite, asjade ja nähtustega tuleb igati toetada, arendada ja kinnistada ka tema kunstilises loomingus. Kuid kas sama tunnet ei saaks aluseks võtta ka inimese usulises ja enesekasvatuses? Kas mitte taoline maailma taju ei aita inimesel lapsel tunda ja seel uskuda, tajuda Jumal loojat ligiolu kõiges ja kõiges? Sinkovski räägib, rääkides laste usuelust, mainib seda, et isegi asjadele omistab laps samu tundeid ja püüdlusi, mida ta teab olevat ka endale teistel inimestel. Ja kui laps poleks täiskasvanud, et Jumalast midagi kuulnud, otsiks ta vaistlikult maailma keskpunkti peremeeste isandat, isa ja kõige ülalpidajat. Idee Jumalast kõige ülalpidajast, vaid lõpetab ja kroonib seda protsessi, mitte eelne sellele. Usulise kasvatuse suurim viga on selle muutmine intellektuaalseks. Lapsele vanuse poolest võõraste ideede edastamine, mis jäävad tema jaoks sisutühjadeks vormeliteks. Ja sellest algab ka viljakas loominguline areng. Ja samamoodi ei alga religioosne kasvatus mitte dogmanest, mitte rituaalide täitmisest, vaid sellest tajust, et kõiges on elu ja on ka teatud loominguline saladus ja see elu on sulle ka omane. Ma toon kaks näidet. Mõned aastat tagasi me tutvusime ühe väga huvitava inimesega. Ta on ühe Moskva kiriku diakon, elukutseline kunstnik, monumentalist ja ta tegeles lastega mosaiigi kunstiga. Ta ei sekkunud sellesse töösse, andis küll nõu, näitas mingisuguseid etalone. Tema nimi on, selle diakon nimi on Dmitri Koto. Ta rääkis alati, et lapsi peaks looma ilma usulise kogemuseta, usu religioosseid pilte. Joonistab mõne kriipsu juku ja siis kirjutab, et see on Nikolai imetegija ja mis siis on. Lihtsalt see pühaduse tunne kaob. Samal ajal need tema juhendatavad lapsed ja teismelised kaunistasid mosaiigi tehnikaga kloostri söögiruumi. Ja selleks leiti sobiv teema maailma loomine, kuid ehk siis jumalik loomisakt, kõik siis kogu elusolendite liigirikkus, lilled, taimed, mis täidavad eluga seda maailma. Ja see oli leitud tõeline leid, see süžee. Ja teine näide on teist liiki. Ja see on seotud minu kaasautori, Zinaida Novlanskajaga. Nõukogude ajal oli tal kirjanduslik stuudio, kirjandusring teismelistele. Seal ei räägitud ühtegi sõna ei religioonist ega jumalast. Kui seda oleks tehtud, oleks see stuudio kinni pandud. Ja juhendajal ka ei tulnud pähegi tegeleda usulise kasvatusega. Nad tegelesid kirjanduse ja luuleloominguga. Kuid mitte kui ühe erilise viisiga väljendamus oma suhet elu olulistesse teemadesse ja oma hinge tundma õppimiseks. Ja lapsed arendasid nii olulist enda jaoks omadust, mida Mihail Prishvin kirjanik on nimetanud suguluslikuks tähelepanuks maailma vastu. Selle tulemusena tulid nii uskmatud, kui ka lihtsalt usuliste huvideta teismelised üksteise järel usule. Lasid ennast ristida, sellel ajal oleksid selle võinud olla halvad tagajärjed. Ja peasi, et nad säilitasid siia täna päevani oma usu ja paljud neid on sidunud ennast ka kirikuga. Selle pärast me oleme veendunud, et kunstiline ja usuline kogemus
esteetiline ja religioosne suhtumine maailma, neil kahel teel on ühine algus. Ja need on suguluses oma vahel. Ja ka edaspidises elus pole neil kahel teel põhjust lahkneda, kuid nad võivad edukalt üksteist toetada. See olekski kõik. Спасибо вам, Александр Александрович. Я думаю, что у нас есть время для одного-двух вопросов. Suur aitäh, ma arvan, et meil on aega ühele-kahele küsimusele, kui kellelgi on küsimusi. Üks-kaks küsimust või tulge minu töötuppa, seal näitame metoodikaid. See on pigem kommentaar minu poolt, mulle tundub, et see, mida te ütlete, on ühtib sellega, mida rääkis isa Aleksei Uminski ja isa Hrisanf. Sellele küsimusele ei saa väga lühidalt vastata. Me teame, et see on, millest räägite, et on olemas selline vanuseline andekus, et laps, kuidas laps suhtud maailma just selles vanuses ja samas religioosse kasvatuse põhimõtted Venemaal on üles ehitatud täiesti vastupidistel põhimõtetel. Kuidas, mida sellega teha? See on selline retooriline küsimus. Ka kunstiline haridus on tihti peale üles ehitatud valedel alustaladele, sest tuleb välja, et välise käitumise läbi ja mõistuse läbi tundub, et see on selline õige ratsionaalne tee. Ka teiselt poolt see on nagu sundiv toomine õnne poole. Aga mida sellega teha? Te ütlesite, et isegi kirikuised arvavad erinevat. On keegi, kes seda mõistab. Ja siin tegelikult algus ei saa see probleem religioonist. Kuigi selle põhialustes on religioon siiski olemas. Aga tahetakse lihtsalt tuua laps niimoodi ise õnne poole. Aga siin on suur ressurss. Suur tänu veel kord, Aleksandr Aleksandrovitš.